Mario Kart! Ei! Pa ffordd well o ddechrau gêm nag efo dipyn o slap bass? Wrth fy modd. Ydy mae Mario Kart 8 yma o'r diwedd ac cyn I fi fynd ymhellach, gadewch I fi jyst dweud sbiwch ar hwnna. Dydy'r Wii U ddim yn dod yn agos at fod mor bwerus ar PS4 a'r Xbox One, ond pan fedrith o daflu delweddau fel ma ta chi, oes na ots? Dwi jyst isio estyn fy llaw allan a'i rwbio fo drwy ffwr Donkey Kong fyma, yn araf ac yn gariadus wrth i'r haul fynd lawr. Di hwnna'n rhyfedd? Dwi'n meddwl bod hwnna'n rhyfedd. Ceiwch chi? Ond sut mae o'n chwarae? Dyna'r peth bwysica? Wel, mae'n chwarae fel hyn. Unrhyw gwestiynau eraill? Dach chi eisiau manylion, mae'n debyg. Ta, os oes rhaid I fi. Os dach chi'n gyfarwydd efo'r hen gema Mario Kart, fyddwch chi'n teimlo'n gartrefol iawn fyma. Does na ddim lot o bethau sylfaenol di newid, ond I bai am y ffaith y byddwch chi'n rasio I fyny walia ac ar draws y to tro yma, fel plentyn di cael gormod o siwgr neu'r boina o Pineapple Dance Studios a ddwrnod normal. Byddwch chi hyd yn oed yn gwneud hyn ar hen dracia o'r fersiynau blaenorol o Mario Kart, sy'n I gweddnewid mewn llwyr. I ddweud y gwir, mae yna lot di newid yn yr hen dracia yma. Mae yna ddŵr lle doedd na ddim dŵr o'r blaen, shortcuts newydd, ac wrth gwrs mae popeth wedi cael coats gleiniog o baent. Ac bod hanner y tracia'n hen rei, mae nhw'n teimlo'n newydd sbon fel canlyniad. Bod pethau'n dal I fod yn hollol chaotic efo cregyn a bananas a ffeli tân yn fflio I bob cyfeiriad, di o ddim cweit mor nuts ag oedd o, yn benodol achos dim ond un eitem ar y tro gewch chi tro yma. Di ddim yn bosib bellach I storio un eitem tu ôl I chi tra'n pigo ein newydd I fyny. Roedd hwn yn teimlo'n rhyfedd iawn I ddechrau, ond mae'n rhoi dipyn bach mwy o bwyslais ar eich sgil chi, yn hytrach nag ar lwc sydd ddim yn beth drwg sbo, hyd yn oed os oes na chydig o'r elfen strategol wedi golli fel canlyniad. Fel y rhan fwyaf o gemau Nintendo dyddi yma, mae Mario Kart 8 yn dechrau'n rhyfeddol o hawdd cyn gorffan yn rhyfeddol o anodd. Mae yna 32 o dracia, 64 os da chi'n cyfri'r fersiynau wyneb I weired o bob trac sy'n cael ei datgloi ar ôl gorffan gweddill y gêm, a bob math o gymeriadau a cherbydau i'w datgloi hefyd, heb sôn am deiars. Teiars! Byddwch chi wrthi am spel yn ei cael nhw gyd, yn anffodus allwch chi ddim datgloi'r pethau ma wrth chwarae ar-lein sy'n siom mawr, achos dyna'r rhan gorau o'r gêm. Mae chwarae ar-lein yn llyfn, yn lot fawr iawn o hwyl wrth gwrs, ac achos bod hwn ar y Wii U, am ddim. Yr unig beth gwael am chwarae ar-lein ydy Battle Mode, sydd wedi newid yn gyfan gwbl am ryw reswm. Yn hytrach na chwarae mewn lefelau wedi cynllunio'n arbennig ar gyfer y rhan yma o'r gêm, fyddwch chi'n brwydro'ch ffordd drwy'r tracia arferol. Mae yna rei tracia yn siwtio'r peth I fwy na'r gweddill, ond os o'n lot gwell ail ymweld â Block Fort o'r gêm N64 enghraifft. Dydy o ddim yn effernol, ac ar ôl cael eich cnocio allan, dach chi'n troi'n anweledig ac yn cael sbwylio hwyl pawb arall fel Patrick Swayze yn Ghost, sy'n briliant, ond mae'r rhan yma o'r gêm yn sicr yn ei safbwynt. Pan dach chi ddim ar-lein, mae mynd drwy'r tracia'n datgloi'r holl stwff yn gallu bod yn broses unig iawn, felly tip bach I chi, ffeindiwch ffrind neu dri a gnewch eich ffordd drwy'r holl rosys efo'ch gilydd, fydd yn lot mwy o hwyl, a newch chi ddatgloi popeth gymaint cyflymach. Ac os does ganddoch chi ddim ffrindiau, rowndiwch fyny'r holl henddynion o'r siop fetio. Wel, nath o weithio I fi. Felly, ydy Mario Kart 8 yn berffaith? Nac ydy, ond holli blew ydw I efo'r holl gwynion ma, deud y gwir. Ar ei ora, mae'n gallu cystadlu efo unrhyw beth oedd yr hen gema'n gynnig, ac mae'n taro'r Wii U just pan oedd y consol I angen o fwyaf. Dwi'n meddwl fydd o'n troi pethau rownd ar ben ei hun, ond mae gwerthiant y Wii U wedi cynyddu 666 y cant ym Mhrydain wythnos yma. Felly, ydych chi'n gwybod, mae hwnna'n rhywbeth. Ac os ydych chi'n prynu'r gêm a'i gofrestru ar-lein cyn diwedd gorffennaf, gewch chi lawrlwyth o gêm arall yn rhad ac am ddim. Pikmin 3, New Super Mario Bros. U, Legend of Zelda The Wind Waker HD, The Wonderful 101, Monster Hunter 3 Ultimate, a llwyth o gemau eraill does neb yn malu amdanyn nhw. Ond, serious, Mario, Zelda, Pikmin, am ddim. Dach chi'n dal I ista fyna? Pan dach chi ddim di cael hwn eto? Dach chi'n stupid ta be? God, pan dach chi mor stupid?
Ac un peth arall, os da chi yn cael y gêm a ffansi chwarae fo ar-lein efo llwyth o Gymru Cymraeg eraill, boes caib yr haw, halan y ddeiar, y werin datws, etc. Logiwch ar y wefan boblogaeth Twitter a defnyddiwch yr hashnod MKFideo8. A wnawn ni weithio rhywbeth allan. Jyst bod ni'n cytuno'r un peth, fi sy'n cael chwarae fel Donkey Kong. Iawn? Ceiwch chi!